Ket ita, isagot mi kada kayo ti istorya Ana Pauluan. Ti agsapsapol iti gameng. Tampok itangal daw iti panakigasangga sa timortal a hero dito'y drama Ana Pauluan. Alipugpog! At datan dito'y apong bubod. Anya lugar ti nakadandanonan tanapok. May sa barangay nga dayon samot iti syudad dito yan. Uwan apong. Eh, Di yun nakita tinagdalya sa tantaa. Ta inimas mumot ngamin tinaturog. sika talaga. San ka mawatan? Apay apong. San kay bagam? Ano agdalya sa takot iturog ko? Sa ita, babalawan na ka naturog? Uwan gaya man niya. Ay, papanantaytan. Di makigayim ta kadagiti pumurok dito'y apong. Ti kaunaan abalay amasungad ta ti pagdagosan ta. Kasanon, no dakas atao ti aking balay. Nasaya at launay Anya? Siyempre, nudakas a tao. Pagbalinin taan nasayaat, wenno na imbag. Wan anya. Di ta ti misyon ta apong. Dito'y tinangiturungan kada ti bilag anang guyod kanyak apong. Iso apatsyet. At dagur uray dito'y amisyon ta. Umay ka apong. Huh? Apong, day ta balay ti kaunaan amasungad ta. Balaya nagdiding iti tinidte da kawayan. Kat nagatap iti panaw. Linlinungan tinarangpaya a pinuon ti akasya apong. Napalikmutan iti nagrurukbos ag umamela ti balay. Umay kan apong. Agapo ta iti day ta balay. Apo! Salakay! Apo! Salakay! Ay, istorbo kay iti panaglualok si ka nga asaw. Apo! Ay, adagayam tao. Sigon ni ti busis na. Padak sa mata, napaypayapayan ti kumpay ni patay dayta. Kita man do asido dayta. Ay, oray agan ano ka taul-ataul dita. Si ka nga asaw. Nakabaod ka ba? Apo! Aha! Sa anak-anak kamalay. Ha? Ay, naimbag na oras mo. Kabsat apadak a senior citizen. Kastamang, ay, no agsapsapol kay timangitabon kan ka. Inton maunat ka. Ay, nagkamali kay ti balay at tinurong. Padak a senior citizen. Ay, haha, sana kaya maunat. Baliktad din bagam. Anya baliktad? Dagiti dandan ni matinag iti agborborak nga asupre. Isap-sapulon mi iti apok. Anya? Angang-angaw lang ni apong ko, bakit? Ha? Tao ka di day takaduam. Ay, tao ka di balong. Sak Nicolas, ina. Saan apalong tinagan ko? Ken nalawag met a makitkita yo a tao ak. Ay, anya ti maipay ko kada kayo nga agapaw. Ina, agsapsapul kami iti pakidagusan mi. Amangan no mabalin mi ti makidagos dito'y ayan nyo, ina. Ay, saus, ay maday. Binig kami a babae ditaw. Kat lalaki kayaw, ay maday. Ha? Ay no kasta. Ada ka balay mo? Ada. Dua babae. Agkakabsat kami. Kasta? Agpapada kami ana ipaidaman itiragsa. Awan pagdagusan mi, ina. Kaasanda kami kuma. Ay, kaslama asya nakada kayo. Ay, alaman laang sige. Sumra kayaw. Mayat matkit ding agpaisaw.
No makidagos kayo dito'y balay may. No, adda ka balay mi alalaki. Wan met. Ay humay kan apo. Paspas terken datan. Siya ni Urbana. Nagbakbakit abalasang. Siyak met ni Luna. Kas kadamanang ko nga Urbana, kan manang ko a Cleopatra. Nagbakbaketak metlatan dito unag tibadok. Ay mo kasta. Agpapada kayo. Anapay daman itiragsak nga itdanti ayat ti lalaki. Ay, ahon, agpasyo da ita. Nagpipintas kayo matiti panagkunak. Idi kaobobingan nyo. Tamasirayan pay ladeta. Uray bakbaketan kayon. Ay, agpasyo da ita. Kapsat bubod. Nagrin-rin na kami mat dito'y lugar may. Hindi ikaw bubingan may. Ang nay. Da kami ide, di ka na yun ama korkoronaan numadanon ti piyesta. Talaga nga roda na pintas kayo. Ay, kulas apaw. Kunak lano aday tilikudak ti apaw. Awan mo't gayam. Ay, Remuar akasladal alingagan na. ha? Amkagpaikit din. Amangan no sinerak ti insekto di ngiwat nan. Tane, nakangangamot latan, akagidan ti panagsabat-sabat dagiti bukol-bukol ti matana. Amangan no saanan ang makasubli ditoy. Agsubli day jay. Di nakmabalin na panawan, japo. Adak manon. Agsubli-subli ka. Awanan ti mayat nga agparam kada kami nga kakabsat. No agaram ti gagaram. Diyo kaya ti kumamakam? Anya, ti kamakaman may. Siyempre, diyo pa'y napadasan tinakinayat. Diyo kamakaman dayta no adda mailawan? Ay, pakpakawan. Ha? Itapay, tababakat kamay. Mala, no diyon kaya ti kumamakam. Sa anak ngagpilit. Hanggang aday bagak. Anya, dayta. Adda karakar na dito'y ayan yaw. Di kay kadi maalyaw no itirabi. Anya, akar-kar na. At damang bambantay kada kayo asan nyo makita. Anya, Wen! Kitnuan niya ti kunayaw. Agbantay kami kadagiti kakadwak. ha? Ada kakadwam? Talo alalaki. Adarbas may. Wardyaan na kayo. Tapno saan na kayo adangran dagiti ibagbagak. Palsaw day tagay bagbagam. Nagbakbakat kami atallo dito'y tawid mi adaga. Anagsaadan to'y tawid mi matlang abalay kadagiti tadakkel may. Ngam awan madlaw may akarkar na. Ay sus! Agsakbay kayon. Sakbay adangran na kayo dagiti ibagbagak. Ay, jak mabati ti dayta. Ala, pumanaw kan. Di ka mang butang. Tasaan ka may mabutang. Anyabot nga tatigagara dagiti lalaki amang ibagbaga agwardyaan datayaw. Ay, jakamaw. Kat dagijay met nga agapo alakay bubod ken kulas. Anya met tigagara dagijay. Anya. Ano kaano ababaket tayon? Isupay ti kada ti lalaki nga agparang-parang kada tayo. Ay, amangan no masulisog kay di lalaki. Ay, pakpakawan manang Cleopatra. Itapay, ay saanan. Ayandan ngay manang Cleopatra. Ay, pinapanaw kong mas nuplaangan dagijay agapo anak kidagos kada tayo. Isuda ti jak pinapanaw. Anya, kunak no pinapanaw mo mat ida. Ay, saan? Awan daman. Wan ngagpaisaw, manang Cleopatra. Awan dagijay agapaw.
Naglukaon. Katno ko na da makidagusda. Nagpakpakaasid apay nga raod. Ay, awanda. Pimanaw daman. Apong, agpwestutan dito'y kasamakan. Yan yun, tawag sa hol. Kanya taramidong takulas. Amok amakit kita mida. Kan mangmangag mo ti sasawanda. Bitan ulit ha. At da'y dakdakat da iti daga. At dasapsapulan da, Apong. Apay ngay ranada iti rabi eh. Yaban daw pa yun. Uray lakas la bulaga kon. Tawa na pulos ti makita. Gapoy ti kinasip nga tilobong. Uwan nga rod, Apong. Ngam di ka madanagan. Ay, Sakti pan nakamatam no kastoy arabi eh. wan tawan makuna anasip nga iti panagkitam. Kastamat nga awan panagtulang mo. Apong, Yan yung kali. nagsardengdan iti sirok ti akasya. Yan nyo ah. Ay, agkalida. Un Apong, adda pala kan barreta nga iggamdag iti daduma. Ay, day. Ay, Agkalidan iti sirok ti akasya, Apong. adaya nagbagas nga obi. Ano po gidita akalyenda. Saan nga obe? Uno tugi ti sapsapulan da, Apong. Anya nga ron. Gamang. Makapag boss, makapatog. Nagdabalan. Anya, nagrabaw pa ila tinakaliw, nabandog kayon. Asla di man kami umunto nagtikalkalyan mi, boss. Silawan niyo na yung bagatap no makita yo. Oh, Anya, sige, boss. Silawan niyo tikalkalyan mi. ketno, biklat na ita nagkusikos di takalkalyan nyo. Oh, isumat lang makaslat na nagalisa. Masagsagit isa ka. Ano siya? Manaw kayo. Babae ang nakabado iti puraw, tinagsaw. Ano nito? Ay, agawit kayon! Nakadayoda na pok. Nga rod, Apong. Nagpaspas ti panagtaray da. Ay, anya nga tadya kinabutang daan na silawan di maysa. Ay, Babae ang nakabado iti puraw, Apong. anya? Naggapuan nga iti babae. Naggapo iti bunton. Ha? Dat lang a babae, apok. Win, Apong. Ay, Agsublitan iti balay dagiti agkakabsat ababakit. na mga nagbutang dakadata. Nangagdalakid di tiryaw dagi jata tao. Narnikandan iti turog. Ay, Talaga, Apong. Saan arumbang amapuyatan ka? ay, sa bagay. Itay pa'y ngagsasaruno ti panagsusuyab ko. Sana ka sumuko akos. Agsublita ija ayan dagijag kakabsat ababakat. Oresak, saan akmat asumuko kadagiti ng butbuteng kada tayo? Agsublita ija inton rabi akos. Datamot timang butbuteng kadagija babakat tapno pumano da. Wen, Parpar matalang dagija nakita tayo. Gaputat dagamang ijay. pwede na data. Ket inton rabi. Agsublita ijay. Oray anyak mang manggagyo. Di kayag bot-botang ah. Ay, talaga mo. Itapay ti panagbutang mi tababakit kamin. Nairuam kami kadagiti karkar na amang ngagmi iti rabi eh. Nang runa nukidam. Nasayaat nga rod no kasta. Katagyaman kamay. Nukas tagayam ti panggapyaw ngay may ditoy. Timang paksyat kadagiti mang butbutang kada kamay. Wen, ina. Udno ti ko na to'y apok. Ada tao ngagkalikagom dito'y dagayaw. Isoda ti gagarami. Oh! Ako! Ha? Ay. Siya konti mang kita iti dayta agap, Apo. Sino man nga tanday ta? Dito'y kayo lang, ina. Siya konti mang kita. Apo! Apo! Naulimak akos. Nakaturog samad dagiti babakat. Ha, ni.
Anya ti masapul yo. Ha? Rorog day tanang ilukat itiri daw akos. Ala! Akos! Urayan nak! Sana ka makakuti dito'y nagtakdarak. Ang karika. Adi ka nagsublipay ditoy. Tapno makaalis kan dito nagtakdra. Karek, manjakon. Este, sana kong nagsubli dito'y. Alam, umanaw kan. Sakbay nga agbalin ka mat arurog. Uray di tana! Akos! Uray nak! Kasta unay ti butang da. Imbagdan ti ipos da. No aso da ko ma. Rurog ngamin ti panagkita da kanyak. Gapo ta inaramat ko ti pan nakabalin ti medalyon ti amak. Adi Diyos ang dagiti angin. Wala sa pao! Ayan, jagap apo itay! Awan dan aapong. Iso nga gawid tamutan. Kaniya? Agpakadatan kadagiti agkakabsat ababakat. Agsublitan iti nagkapwanta. Apong bubod. Ditan gagayem, tinagibusan ti serya atampok itangal daw iti pannakigasang gasat ti mortal a hero dito'y drama Anapauluan. Alipogpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ken iti met direksyon Kirby Rillera. Musika June Rebutazo. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon